vernost, vera i pravda. Jedno od onih pesama koje se, znate, baš i nisu pevale tada. I dugo sam stajao pod njenim prozorom, tražeći kao nešto po džepovima, a tišina je bila. Jedino odjek koraka daleko dole niz kisački drum, iz onog nadvožnjaka, možda i dalje, i lepet nekih zagubljenih krila oko Almaške crkve, a opet, ni na trenutak nisam čuo kako diše u snu moje pile, kako diše.